Robot ma tu kuku. Co to było? Mistrzu? Naprawisz mi to? Mistrzu! Stój, mistrzu! Ha! Teraz ty też zostałeś przechytrzony! Super Sobi Wiatr! Wolałem was jako złoczyńców niż bohaterów! Oni zawsze są bohaterami, Romeo. A ty jesteś złoczyńcą. Nieważne, kogo i jak będziesz udawał. Oj, mistrzu, jak dobrze, że wróciłeś. Taki, jaki byłeś wcześniej. Jak dobrze, że mamy cię z nami taką, jaka jesteś, Sovello. Niczego w sobie nie zmieniaj. A więc nie wykonacie ze mną mojego złego tańca zwycięstwa, Pincha Mercy? Huh? Żartowałam. Pincha Mercy, możemy świętować! Świat znowu udało się uratować! Hej, gdzie zniknęła? Tak! Ostrożnie, mój koteczku! Robocie, postaw mnie na ziemi! Czekaj na mnie! Romeo! Gdzie odwraca się działanie tej maszynki? Nigdy ci nie powiem! Okej, a więc jakim zwierzątkiem chciałbyś dziś zostać? Nie zrobisz tego! Nie! Proszę, proszę! Proszę, nie chcę być zwierzakiem! Mam dosyć zwierzaków! Przełącznik jest tam z boku! Juhu! Tak! Zaczekaj na no sekundę! Oj! Co? Tak! Juhu! Przestań! Tak! Hej, Cowboy! Nie! Stoj w miejscu, Cowboy! Już dobrze, mój mały koteczku. Biorę na rączki. Mam cię! Okej! Okay. Drapanie mnie po brodzie już nie jest fajne. Wybacz, robocie, muszę lecieć. Wiesz, robocie, dzięki, że tak dobrze o mnie dbałeś. Byłeś świetnym właścicielem zwierzaka. Mówisz poważnie? Może któregoś dnia mistrz pozwoli mi na własnego kota. Wybacz, robocie. Niezła próba, Romeo. To był plan idealny, a ty musiałeś go zrujnować tą ochotą na kota. Wybacz, mistrzu. Co z rakietą widzia, robocie? Wspaniale, Pidża, robocie. Wracajmy do domu. Bez pośpiechu. Spodobało mi się w kosmosie. Okej. Przynajmniej mój lunomagnes wciąż działa. Szybko, lecimy za pijamersami. Muszę odebrać im mój kryształ. He? Oj, no coś ty! Zaraz nam uciekną! Szybciej, ty nieznośny magnesie! Szybciej! Orety, w domu zawsze najlepiej. I co zrobimy z kryształem z superpełni księżyca? Pidża, robocie? Możesz umieścić go w sejfie bazy? Tam będzie bezpieczny. Już dobrze, Gekson? Teraz tak. Byłeś naprawdę odważny. Najpierw się trochę bałem, ale pomyślałem, że nie ma nic gorszego niż zostać samemu bez moich przyjaciół. Najważniejsze jest to, że powstrzymaliśmy Lunę i wszyscy są już bezpieczni. Ha, tym razem wygraliście, Pidża śledzie. Ale ten księżycowy kryształ znów będzie mój. Zobaczycie! Pidża Mercy, możemy świętować! Świat znowu udało się uratować! Hej!
Hej, widzieliście tę super pełnię księżyca? Oj tak! Oglądałem ją przez mój teleskop i mówię wam, działo się tam coś naprawdę dziwnego. Nawet nie wiesz, jak bardzo. Nie jesteś żadnym piratem! Wszystko gra, chłopaki? Nie! Wpadliśmy w niezłe tarapaty. Przepraszam was, że dałem taką plamę. Naprawdę powinienem myśleć o wszystkich platformach, a nie tylko o szczęśliwej jaszczurce. Bo na tym polega karnawał! A więc musimy go uratować! Czas być bohaterem! Jak? Jesteś przyklejony do języka twojej jaszczurki. Przestań! I butelka! Nie jesteś przyklejaczem! Być może język jest w przyklejaczach, ale to ja wiem, jak ona działa. Sovello, naciśnij przycisk super sowimi piórkami. Wypuści język jaszczurki i będę wolny. Przecież Romeo ją kontroluje i po prostu zapanuje nad językiem. A więc traf w antenę na jego goglach. Wtedy niczego nie będzie kontrolował. Super sobie piórka! Hej, zagięłaś moją antenę! Wolność! Już czas stąd uciekać! Nie! Są ważniejsze zadania. Jak uwolnienie ciebie, Hotboy. Super Gecko Siła! Czas już usunąć urządzenia Romea i zająć się wszystkimi ninja piratami! Spływajcie, wy pizza szczury lądowe! Super sobie wiatr! Trzymać tę piracką platformę! Szybciej! Jedna platforma wystarczy! Zmienię ją w robota i przejmę kontrolę nad światem! Nie, bo to będzie mój piracki statek! O! Dlaczego stoimy? Czerwone światło, czy ty sobie żartujesz? Ależ oczywiście, że znam zasady. Na zielonym jedziesz, na czerwonym stoisz. I to na dobre. Mamy was! Piórka ekstra! I są wspaniałe! I mamy to wszystko dzięki Pidża Robotowi. Jeszcze was kiedyś dorwę, wy okropni Pidża Mersi! Nie! Wróć do nas! To koniec, Gekson. Przepraszam! Byłbyś najlepszym Pidża Robotem na całym świecie! Razem ratowalibyśmy świat! Nie ociągaj się! Czy wy to widzicie? On walczy z kontrolą Romea! A więc chce być razem z nami! Nawet wtedy, gdy Romeo nim steruje! Hej, Pidża Robocie! Dalej, Pidża Robocie! Dołącz do nas! Już czas być! Ah!
Za nim! Już, mistrzu. Właśnie tak, Pidża Robocie! Już po tobie, Romeo! Tak! Do ataku, wypuśćki śrubek! Nie, ja też nie chcę wcale być pod kontrolą. Bądź dla mnie miły. Już czas wracać do bazy. A czy chociaż możemy stąd razem uciec? Tylko jeśli usłyszę, proszę. Proszę? Jestem robotka. Przecież wiem! Jeszcze was dorwę, Pidża Mercy! I ciebie tak samo, mini bocie! Jeszcze się spotkamy! Jasne, że tak. Pidża Robocie, witaj w drużynie. Świat znowu udało się uratować! Stój! To jest twoje wsparcie? Co wy robicie? Pobudka! Czas być bohaterem, tak? Geksio, powie bajkę na dobranoc. To nasza szansa! Łap go, robocie! Nie! Puszczaj! Trzymaj go! Hej! Chodź tam naszego przyjaciela! Suczoko to prędkość! I siu! A masz ty niedobry, zły kolego! Ups! Mój biedny mały robocik. Pobawmy się, Romeo. Nie teraz, robocie. Robię coś złego. Natychmiast mnie postaw. Wow, zapamiętaliście wszystkie triki, których was nauczyłem, moi bohaterowie. Subcio bohaterowie. Robocik chce się pobawić, maszynko. Nie, nie dotykaj jej. Zły robot, zły robot. Co się stało? Długa historia, ale mówcie, kim jesteście? Kotboy, z tego co pamiętam. I Sovella. Ja wam jeszcze kiedyś pokażę, wy okropni Pidża Mercy! Czekaj na mnie, mistrzu! Kotboy, jak nie, to za chwilę opowiem wszystkim o tobie i o twoim ukochanym panie Miau. Bardzo proszę, ale zadarłeś z nim, to zadarłeś i ze mną. I ze mną. Ha! Ha! I ze mną. Ach tak? Już nas tu nie ma! Zatrzymaj ich, robocie! Super! Teraz musimy tylko odwrócić działanie tej maszyny. O! Lionel Junior! I pani Przytulińska! O nie! Nie! Ale gdzie jest mój pan Miał? Oh!
Ninja piłkarzy, czas zaczynać! O-o, ale co zaczynać? Największą rozgrywkę! Właśnie po to był ten cały trening! Ha-ha-ha! Zakleić waszą siedzibę! Wypełnić przyklejaczami na dobre! O nie! Zabrali nam kod auto! Czas być bohaterem! Kotboy! Użyj swojej kotoprędkości, żeby odciąć ninjalutkom drogę do naszej siedziby, a ty, Gekson, biegnij prosto do niej! Już czas wyrzucić śmieci! Gekson! Użyj swojej super siły, żeby odbić wszystkie przyklejacze! Jasne! Super Gekko siła! Przestańcie tam w końcu stać jak jakieś słupy soli! Jeśli nie możecie otworzyć tej bramy, to kopcie nad bramą! Kotboy, szybko, bronisz! Gekson, czas na Gekko kamuflaż! Mój przyklejacz leci ziom, zaraz zrobi wielkie bum! Odbij ją, Gekson! Gekson! Przepraszamy, powinniśmy cię od razu posłuchać. Nie, to moja wina. A teraz Romeo użyje Lionela, żeby zrobić coś strasznego z naszą siedzibą. Czas być bohaterem! Dokąd biegniesz? Wyżej! Zniszczymy ich siedzibę dzięki twojej gadziej potędze! Siedziba za chwilę się rozpadnie! Cześć, przyjacielu! Wybacz mi, Lionel. Źle cię potraktowałem. Ale teraz będzie tak, jak było wcześniej. Pamiętasz może naszą ulubioną grę? Abort! Nie! Naszym celem jest zniszczenie! Nie! To się właśnie nazywa fajna jaszczurka. Hej, ja też mogę? Ja też! Koto prędkość! Płapotujmy! Się. Słuchaj rozkazów swojego potworu pana! Roboty nie cierpią wody! Jeszcze kiedyś was pokonam, Pidgea Mercy! Ja też cię kocham, mój jaszczureczku. My też cię kochamy, Lionel. I przepraszamy za wcześniej. Hej, przekąsisz coś? Pidgea Mercy, możemy świętować, bo Lionelozaur świat uratował! Czas na pełną koncentrację! Prawie nie trafiłeś, panie. Oj, przestań narzekać i lepiej pomóż mi ją złapać! Chodź odrobinę szybciej! Złapiesz mnie, robocie! Napędzące piórka! Złapał Sowellę! Muszę zająć czymś Romea, dopóki Gekson nie zniszczy zegara. Ale panie, przecież już ją złapałem. Ty znowu narzekasz? Najważniejsze jest to, że spowolniliśmy ten ptasi móżdżek. A teraz spróbuj złapać mnie, Romeo! Super koto prędkość! Przestańcie mi przeszkadzać! Muszę spowolnić całe miasto! Znowu ty? Ale tym razem mnie nie rozproszysz.
Super Koto Skok! Spóźniliście się, Pidża Mercy! Jeszcze tylko chwila i spowolnię całe miasto! O nie! Słuchajcie, mamy imprezę! Ale będzie frajda! Super Gecko Siła! Co? Tak! Udało ci się, Gekson! Jak się tam dostałeś? Jesteś spowolniony! Może i jestem wolny, ale dzięki dużemu skupieniu udało mi się dotrzeć tutaj na czas. Musimy tylko działać razem! Czas być bohaterem! Te wygibasy są okej. Ale nie tak śmieszne bez maleńkiego kotboja. Hej! Może powinienem zmniejszyć was, ninja ludki? Przestań! Nie wiesz nawet, które guziczki przyciskać! A ty nie możesz trzymać zmniejszacza węża! Właśnie, że mogę! Nie! Właśnie, że tak! Wasz czas już się skończył! Oddajcie ten zmniejszacz, złoczyńcy! Zmniejsz tę przemądrzałą marudę! A wy łapcie jaszczurkę, ninja ludki! Ratuj! Zaraz was zmniejszę, Pidża Mercy! Sobie wzrok! Co ty wyprawiasz? Coś mnie łaskocie! Tak! Juhu! Jestem duży! Super Gecko Siła! Tak! Ninja ludki! Łapcie zmniejszać! Kotboj, postaraj się! To rzeczywiście zadziałało! Jako super żart! Zabrała też scenę? Teraz nasz konkurs taneczny się nie odbędzie! Odbędzie się! Ja tego dopilnuję! Nieważne, czy będę śmiesznie wyglądał! Chyba powinniście pomyśleć o założeniu kabaretu! W porządku, Kotboj! Potrzebowałem kąpieli! Śmieszny czy nie? Nadchodzę! Wirujące tornado! Co? A! Nie! Wspaniale! Udało ci się! Uratujmy dyskotekę! Co? Nie! Super Gecko Siła! Wy okropne Pidża Psujki! Nigdy nie pozwalacie mi się choć chwilę zabawić! Ale wiesz, masz naprawdę świetne poczucie rytmu. Serio? Nie żartujesz sobie ze mnie? Poważnie. Pokaż swoje triki. Tup dalej, a potem zrób wirujący tornado. O, tak, podoba mi się. Patrz, jak wirują. Kotboj naprawdę świetnie robi ten obrót. Musimy odnieść ten sprzęt do szkoły. Myślę, że Luna tak świetnie się bawi, że pewnie nawet nie zauważy. Mama jaszczurka nie ma dzisiaj siły. Ach tak? Kolejnym razem się uda. Zobaczysz. Latarniowy taran ninja ludków. Raz, dwa, trzy. Co? Mam wystarczająco dużo siły. Super Gecko Zgniatacz.
ciągle jest w całości. Jeszcze raz! To wszystko zaczyna być już żałosne. A nie było od początku, kiedy nocny ninja przyturlał ten wielki kamień do miasta? Znalazłem go! Rozbiję go, zobaczycie. Nawet jeśli będę musiał uderzyć nim w najważniejszy dla was budynek w mieście. Czy już wiecie, o czym mówię? Tylko nie nasza siedziba! A jeśli ją zniszczy, bez naszej bazy nie będzie pijamersów! Nie możesz tego zrobić, nocny ninja! A już myślałem, że mnie zrozumiesz, zieloniasty. W końcu sam też ciągle próbujesz go rozbić. Skok! Na śliskie śledzie! Nie mogę na to pozwolić! O nie! Zbliża się już do nas! Hej, nie stójcie tam tak bezczynnie! Napędzące piórka, ale było blisko. Nocny ninja nieźle narozrabiał. To wszystko moja wina. Super Gecko Siła! Mogłam poprosić o pomoc, ale chciałam pokazać, że znam się na ogrodnictwie, mimo tego, że nie byłam z wami w tej szkółce. Już dobrze, Sovello. Macie jakiś pomysł? Słucham was, naprawdę. Myślę, te nasiona są teraz wszędzie. Lecą wszędzie tam, dokąd zawieje wiatr. Chwila, to jest super pomysł, Gekson. Dokąd zawieje wiatr? To znaczy, że musimy sprawić, żeby wiatr zawiał w dobrym kierunku. I wiem, jak to zrobić, ale będę potrzebowała teraz waszej pomocy. To jaki mamy plan? Chodźcie ze mną. Czas być bohaterem! Gotów, Gekson? Czas wykonać naszą misję Chwastowy Wiatr! Gotów, Cowboy? Gotów! Ha? Super sobie wiatr! Wszystkie. Ach tak? Patrzcie, jak wyhoduje ich więcej. Spróbujmy waszego sposobu. Skoro zwykłe rośliny uwielbiają światło i wodę... To być może ten księżycowy chwast? Nie! Jej! Aż... No wiem, ale to wszystko była wina Luny, nie moja. To jest zieloniasty. Chcesz odzyskać autko? Hej, to je sobie weź! Na śliskie śledzie! Wezmę! Gekson, znowu trafiłeś w bazę! O-o! Wygląda na to, że złapałeś mnie w pułapkę! Tam jest jej lunodeska. O nie! Przewróci się! Super sobie wiatr! Nie myślałeś chyba, że zostawiłam lunodeskę w domu, prawda? Super Gecko Chwyt! O nie! Siedziba! Czy ja to zrobiłem? Trzymaj się, Sovello! Już pędzę! Kodzi ryk! Coś mi się wydaje, że winę za to zrzucisz na mnie, zieloniasty! Nie! Muszę w końcu przestać winić ciebie! To nie twoja wina, tylko moja! Czas być bohaterem! A bohaterowie potrafią przyznać się do błędu i go naprawiają. Super Gecko Siła! To moja
moja wina, że Luna zdobyła auto Camerona. Zostawiłem je na zewnątrz. W porządku, Gekson. Pomożemy ci go odzyskać. A ja mam już chyba dobry plan.